Selamat jalan Mbak Tuan. Sampai kami kemudian Seremban ya. Bersama Mbak Tuan. Selamat jalan ya Mbak Tuan. Terdengar pun kabar Mbak Tuan sakit. Kondisi kami yang nggak bisa mendatangi Mbak Tua. Bukan hal sengaja yang kami buat Mbak Tua. Jauh-jauh ada rencana pernikahan si Louis. Udah ya Mbak Tua tahu. Ya, saya tahu ada Minta maaf kami Mbak Tua. Selamat jalan sekali lagi ya Mbak Tua. Sehat-sehat kami tinggalkan. Itu juga kempun-kempunduk. Doakan semoga sukses dalam studinya. Selamat jalan Mami Tua. Beberapa minggu yang lalu kami datang ke sini Mak Tua ngantar undangan Mami Tua. Di situ masih sehat kan nampak, cuma sedikit aja kaki yang nggak bisa digerakkan. Kami bilang rupanya nggak berselang lama dengar berita kalau kami dirawat di rumah sakit. Dan itu pun tidak tertunggu rupanya kami untuk melihat kami di rumah sakit. Nggak akan merepotkan kami untuk melihat kami sini. Udah sembuh kan, udah sembuh aku, nakku nih tuh Mami Tua. Jadi selamat jalan sekali lagi Mami Tua. Jumpa kami ras di baka bapa surga, wujud. Selamat jalan Mama Tua. Sudah sehat kami, tidak akan merasakan lagi sakit. Berjumpa kami sama bapak kami. Kami pun yang kami tinggalkan Mak Tua sehat-sehat. Kumpulmu juga sehat-sehat semua Mak Tua. Mengaruh kami yang mengantar undangan pikir di orang ulun ni nang sol. Boleh bereng kurang sehat doang memang inang. Mengirim maaf mo jolo inainang dang buero tulani kurang sehat atau inainang semua ni. Ale masunang mainang nga doh udul susi amun ni kata na survey. Jadi selamat jalan mainang. Sehat mahami na tinggal di son. Sudah kapaparanmu terutama. Dading kan doon di penilang di ulang pesring do hinang roh. Di mana hui inang ulang nami di Medan. Jadi oleh hati mainang sudah pembayaran na di Banilang sa Salilingon. Oleh hati mainang Horas Ma. Dan semua kami yang meninggalkan. Dari semua kamu kalang nang rana tadi. Pindah, aku ngerana Siti deh. Pindah. Udah semua kelausan itu pindah. Kakak ngerana mengkena terima gitu. Karena supaya abang tukang tahlil, karena orang tua ulah kena rubah deh. Kita yang kena berbeda. Sehat kita dah, Rina. Permentan tahlil kami sehat. Pemimpin orang tua kami, ajar hidup kami, anak-anak Rina. Belah peng beriak hulu ame tuenda nanti kita bina anak-anak no pas kempuna sehat-sehat silat sidi dulu bagai pembantu itu sehat kami terlibat itu selamat jalan sengit kelam pemimpin laut sendiri dari pedah itu gaji ngaturun kuda ego itu kadang mesti sehat ngaku begini jadi bos klausen dua yang itu udah sakut-sakut ukur rumah kami terina anak du aku pewa sebaru sendah jo maaf aku bandung itu di salahku sangat terang-terang istri monggo itu selamat jalan damai itu tujuh kami tadi kedua menggerakkan sebelah kanan bapak surga menggerakkan bandung itu karena jauh-jauh kita tadi kena itu menjuah salon. Saya sehat-sehat terus semuanya. Makurasi mana gini hamil ni.
Selamat jalan dari Jio ya nih. Sehat Jio. Nggak ada apa-apa. Udah, patah. Ning marende kami. Saya. Yesus itu tipu. Guru inasa nakati Godihona madiriku Rodinasa nakati Ramai kama nubang agyang aliyaman namin Aliyaman namin menunjukkan Saya kinabariya mawang Saya mahamadong Saya sahab malong di rumah di Tuhan Semua namin menunjukkan Saya sama kami semua kanisa namin di dosa di doa nama dosa Tuhan unang kami tujuh untuk panghujunan badua habisian pangamu ay horang pun harajaw roh tagugur roh dia sangapun saling lingna amin horas. Oke, kita foto keluarga. Marende Mahitas yang nomor 200 sada ayat sada. Unang mabosa rohamuna Porsea mahamu di debata Jala Porsea mahamu di ahu Korok do inganan di bagas di damang Ahut soi do honok umat tuhamu Nalau do ahu mangarade inganan di hamu Jala lau di ahu mangarade inganan di hamu Say mulat do ahu mangalap hamu Asa rap hamu do hotamu Jala di boto hamu do dalan tu inganan si topotoki Dunginin na si Thomas mandok ibana Daku Tuhani manang kuliah hulau Tuhan Jalasian dia membutuhkan nami dalani Gabeni do Yesus tu ibana Aku do dalani doh hasitongan Doh hanguluan Dangadong nasahat wamai Ia sumarhite Iyan Atong ramai mandok ditangnya Ali amanan Saya kinabariya mawang Saya Roma harajawanmu Saya sahab malomo ni roham di binutong Leo matuhami sa dayon ng madua siapari Saya sama dosa namin songok panesa namin Di dosa ni doman na marusa tuhami Una kami tugiyon pangunculan Padua mahami siyang pangako Ayon na ako harajaw Lord kagugun Lord ya sahab sa liling-liling Raja lumapasu-pasu na siya Tuhan ka Asinirohan ni libata ama dohot olong ni anak na Jesus Kristus dohot parsauran ton di korbadia ma natokong mangaramoti hita sa luho na siya tikyon marsugot sa torodi sa leleng nileleng na amin horas madihita horas nalilian di bata dupe hita iluas dupe hita marai pason telumubi di hamuna raja ni hula-hula nami pembartu ak kapagkatew ka na budari raja nami jam 10 acara parmopoon las dorohan nami
mabereng dia roro muna tepat do baik kamu jami idolas ni roha nami dak kapalang hape olong ni roha muna itu kami na margelengon toktom do di syariok ko si syariok kamu hami dia kaulang do dia katanian petahe dang naluba hamu lah mananggap kami taringot di roro muna uhamu lihat kami dang tarbalot sami raja nami sadok itu hatta matoktom mangaramoti hita asa tutong di bagasan las ni roha hita tu tiki nengro tangyang marsi tangyang mahita raja nami asa buak kamu di tangyang muna terlumo bipinok parnidei nangon asa dilian hasa daun ni roha dung tataruho nanon ina na huwa ulongi hamion opusitia burut dengan persebut kangani adong dami dinasida marujung dohot las ni roha songoni masih dok boti mahami songoni mahata huasi siap kami paido nisud moliate mah ula-ula purba nalaho pasahanton ada naho barku napa masukon iboto nami boru namyon tulu mana sobi nauli di tangan na alani dihamuna saluhuk na bere nami saya sekatalah kalian satu pikiran satu hati untuk memberangkatkan nama ini. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Buat yang terbaik buatmu. Itu pesan kami dari Tuhan. Jadi molo sada dengan diwek kamu duho tua maon di sido jumpang muna akka kelas niroha dohot paso-paso di budian nama. Kalau mau bima dihamu nga adong dua hamu nalago parbarita nauli. Asada nafsit kom jadi bat kita sadanari menyusul ando angkian ma di budian nama maon boy dapat hatong nabi naksik dari roha muna ya deh masih dohonon nami Tuhan muna jadi ya bang nakpe hupak kulingi huberu dada nali luha porsiaon nami ala soboy be kulingan nami ho sebenarnya kalai molo diadat ni habata honi ikut dohonon nami di tuho najolo ditikti parsorangmu tor di babodohon mamak o tuhami nauksorak o buru kalani i Roma hami mabuan paropam jala di sadarion nunga di jauh di batabe ho tu surgo hasonangani tor Roma hami nalaho mga pehon ulos parpudi ulos sabut iho buru hasian oma ulos sabut si pasahaton nami mana pun tinauli mana pun tinadengkam maun di badammu suak somoni nang diak kapaparamu di budiamu ade jadi tumpak maton dinami manuai sahala nami mamasumasu sa luhuk nak kapaparamon dinaw ko pasahat tami ulos sabuk mon sabuk makanauli sabut ma akanalinggan oma ulos parpudi ulos parsilangat na buru rasian itunya di kijang rambunya di atas ya rambunya di atas iya teruskan magdagat iya tarik kamu iya ada nyon iya anu may pading gaboy may selamat tinggal marihabi oras masaluhuk ng kamaparabi dinadaw ng dinsanok na jonok pe asanggiat dinaborhat peho tu surko hasonangani diait di batama tondim tuinganan na hot pro di saliling nililing na di surko lima hata namin jadi dihamuna bere nami saluhukna nunga huwag pehok kami may ulos sabut di boru nami na sarimadwa mana puti nauli mana puti nading kapay dihamuna saluhukna kapaparan asa dohonon nami mantok songon idong ni natua-tua balgain na tiang ni rumah ubalgam ma tiang ni sobok nunga gabi umak muna na sarimadwa
sayung gabiang maha musaduhna di budiatna akka ponoparna na uposo. Jalanan dihamu akkana marhaha maraki namar dongan tubuh hamuna dohonon nami ma songon hata dina dua-dua. Tak pulak di sibaganding main na didulok di banding-dingan. Oras mahamu tong akkana marhaha maraki tong mahamu masih bayring-ringan. Asa sahat masolu sahat matubentian di cikaras di rondang di bulan tula. Nung nasahap beta batu pa ulaw parmokon di boto nami. Nasari magon. Say sahap may datupang kami asahap matupar horasan tong mahita di ramot di Tuhan. Jadi langsung manima di hamu mengguru. Ala kebetulan holan ng boruan nami. O manang buru nami. O nama parpudi. Datung tayo nami be ulos tujuh. Ala nung nga parjolo be bere nami na hina. Ala ni hela nami. Ala ni basay halin saliman dok mahami di hatan ni tulang. Basong hatan ni ula-ulay mahatan ni tulang. Ay sadado hami to kasi mamoray. Songon dayo naik dam margua songon dayo tulang. Songon ni mahata siya kami. Ula-ula tarigan kurba. Dohon tulang tarigan. Maulihan ni manihita. Anong rubi naman ang bayi? Tampang rubi? Nagasipiri. Dinagsimpul tapatuba ulaon adat parmongkor. Hami besian hula-hula marga pumba. Rap dohon tulang marga tarigan. Yang kahata poda hata si paingon. Dohon hata pasupasuan nahu pasahat tami. Songon didok dina dua-dua madohonon nami. Harbangam madalat tubuh tabalatuk matong dalat tujabu. Hata pasupasupan kami yang parhorasan nahu pasahat tami. Di acara parmongkor ni boto nami. Apu hamu mai hot mar tonga-tonga ni jam. Asa tur main natur tio main nalote. Ata pasupang kami apa horasan nahu masahat tami. Sayunang madong namuba sitok kami yang mangguruang puna mose. Masih apu hamu manauli, apu hamu manadingkan amang guru. Tangkas do uberi kami, widami gilas ni rohamuna pasahaton. Ima ala nang jumulo iboto muna manang naburu muna lama dapat Tuhani di haradion ni rohamunai daktar barus sami ipasahat tamu tutu hulus sabun songon nai dok munai matutu sapuk manauli sapuk manadingga tu sadu na pinokparni na dua-duon asa tu tiki-tiki nang ro di bagasan dami na sida dok di bagasan holong na marsia holongan songot tangyang munai dok pudon munai asa di dalam nasida tu kemudian ni arion tanya kok kamu raja nami hula-hula tulang asa di bagasan dami nasida dung tataruhonan non imay boto munot tu kana persatu ngani asa toktong di bagasan dami nasida lahu makatai taringo diakka nahu murang diakka di pertua ni persarima duon ni inong nasidon las rohan nami diakka holong dohot las miroa na pinasahat muna tu hami akka parkelingon muna apo honon nami matu apo nami mat tutu imahata akka kahata nauli akka tapuda na pinasahat muna tu akka pinoperni nyon day nangon nang jumulo di anak duhaton songon na idok na dua-dua ay namar julat-julat main namar julat-julat siya batu ala ditong ginay binay may tutabu-tabu akka hata nauli akka hata poda akka tatangian dinggam may tong ngapon nami hot martonga ni jabu asa turtuin na hurtio suara ni lote akka hata pasugabi akka hata tangian say unang matong mubay unang mamose asa sa ni suluma sa tuhotian lileng mahitom mangulu saha mahitatu panggabian saha tu parhorasan siduk budi mami raja nami siyak kana muna mahurasan raja nami tangiang panipuli sonong bilang mungkin sonang bilang Yesus sonang marong kusi unang behoma biar lau madapotun unang behoma biar lau tong di johon Yesus say Roma hotuaw. Tong di johon Yesus say Roma hotuaw. Anikon aholomong jala habosyaw. Anikon aholomong
mauliatin madiho Tuhan. Alatakas dohu pagkilalahok kami dengan dibasam dohon pangaramot yung muli kami. Dinabuhu kami di bagas ni guru nami bere nami ison. Imana patubahon adat di parmopoon ni guru nami on. Alani nung ngahupatupahami be. Ulaon adat di habatahon nami laho mamukka ulaon adat parsari matuaon ni guru nami. At toko manajong-jong dito ngatongan ni ulaon nami. Mulai siang nama muka persitongaan rodi sahak rodi namu paujung kami. Asini rohan itu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot parsauran itu di perbadia ma. Nama dongani hiton saluhutna. Amin. Horas malihita. Pasahan kami mempertikian on binamuang baru. Iya. Ia opunami namarkuar opunarse sembiring mangalak murnirajai boru mangalak murniraja iya boru tarigan silangit jadi obak mai anak konna di bahasa Tuhan obak kapinoparna na perjolo opusitia sembiring na mangalak boru purba imana tapado-pado di apalatikyon na paluahon opudek anomay na paluahon opudegu mangalak boru nirajay boru tarikan silangit na patuluhon opu bianca mangalak boru nirajay boru sidangga na paupakton opung acara na mga acara na mangalak boru nirajay boru manulu ima songon yanakon ni opunami na margor kudarse ima na tapado palatikyon ia inak taon na tapado pon tubuh tanggal sada bulan pitu 1980 marhasolong na bapak namin nahinan di tahun 1977 alay amang raja inang Soribada dung diari pagpulion hira-hira mulai bulan tutu mulai ma inang namyon kurang dihasihado saya lalak do ibadah berubah alay di bulan 5 lapasang masitu lapasang situ masahik na huwagay mamuse ot nami di rumah sakit Melati jala perpuni ot nami matu rumah sakit kamane alay anak keterbatasan dia kami BPJS sonario namanginan kalau dungo pakari mudah do
Ima alaki terbatasan di BPJS. Ubok kami yang ulang ina namion. Alai merusakan nami niyan. Buanon nami nupay na namion. Asa sehat niyan. Buhay mo si dongan nami. Sa umang majual. Alai. Tanggal 29. Tanggal 20 bulan Nonong tahun 2024. Tahun 2025. Bulan 5 dong. Tanggal 20 bulan 5 tahun 2024. Jam 4 sore. Jadi songon 5. Songon jujur ngorong na gue pada kami. Songon hatak naking. Morotup pianong na lebih kurang. Ba bodoh kami. Tiromuna dihamu dan mobil. Akka udah nami. Jadi nason at kapilopan ni inanamion. Iya. Anak pun nami tunggu ni inanamion 5 anak tolong. Anak siapkangan pun nami dari buru sembiring mangalap Jawa, imahela nami Jawa. Nabaduahon anak nomor 2 baru nami anak tuh Cidami nih. Si anak. Nah, baru nami Nopiana, baru sendiri. Mangalap marga si Hopin, sian huta si borong-borong. Imahela nami. Nabaduluhon baru nami si nomor 7. Nomor kuar si Lastriani. Namangalap Jawa. Marhasohotan tu Jokowi. Iya. Nabaobaton anak nami Dame sendiri. Almarhum. Mangalap Buri Rajai Buru Sitebu. Nabaonopon. Palimahon Ciroga sendiri. Namangalap Bori Rajai, Bori Jokowi, Nataono pun Budi sendiri. Oma dihamuna kamanginan, dang marhasul kon anak pun namin. Asa buat kamu ni kami yang muna, asa labo na joro ibana, asa ibodo. Laho mangulugaon, nguluna tutik-titik kenengro. Napapiluhon, anak ka ayat pun kami Gunawan sendiri. Mangalap Buri Rajai, Boruni dan si Jokowi, Boruni si SBY. Iya. Nabaluhon, yang kenami si Danda Rizki Sembiring. Taledang marhaso tatu binasida. Jadi mono ujaha hati son pangadatami tarikot tu pinoparni yang kenamion anak siap Borunami siapkangan laking gua pinoparna. Burnami nomor 2 5 Pinoparna Sida. Burnami nomor 2 Pinoparna. Anak Burnami 2 Pinoparna Imadami Sembiring. Siroga Sembiring Sada Pinoparna. Do si Gunawan Sembiring Sada Pinoparna. Sada Manono na dititip po Tuhan tu inanami na holongi hamion. Alani sude sa duhuk na pumparan ni inanamion berjumlah 24 tahun. Songonima naboy umek kami songon jolor modu do angka pinoparna sa duhuna naboy patutur hami. Adong moro adong kurang dobi baru behita marsi tiro-tiroan. Songonima jolor modu ni nalame modeate mati tuanta modeate mati ita sa duhuna. Bagaimana? Dinan pergiat kita nuain di bogu ni alaman. Ima ala nang jumoro di anak Tuhanta. Ima inata opositia baru-baru. Tentu sehari kita saduhuk na akan mardong-mardong. Asa mardong sinitahi na. Asa mardong sinilohi na. Bison jong-jong laho mangalap 2 di gordang. Asa marhite nong kalap 2 di gordang. Ima dalat katanyang ka tua mata nomor 2 di mata. Asa dileho pasu-pasuna. Tu akka pinopar di day namo.
atong di nama muka satu nama mujungi Tuhan tama nama dongani hita asa saluhutna di hamu baru nami di ulaunon postoroh nami ulang pitor tinggal kamu kami aka huda-huda muna hamuro na upang asahok kami niso alani dos maakata hita asa songor kayo niya dua-dua tak pulang isi baganting may lulot perpimpinan horas mahita naman hula-hula baru ala tinggap kita marsi paingirina matutu asa balintang mapagabi tumulang ko sinaluan arita do hidal gabi akan naman mga tumulo hula-hula baru asa mahita rap marsi paulo matutu atong godon nai matua di gondang nami di hamuna raja di na dua-dua raja di nawa sahuta raja di hula-hula saluna doa katulang nami di song kami na rin magbuat di gondang apalah hasuhudon dohot raja sila sabungan nung ngajok-jok kami sondang magbuat di gondang atong asima rohani tuhata iliam maaari na tiur doan ngaringan tihita pada dikyo di hamuna permusik nami alaran ulon nami ima pacalo tua di kota abang permusik nami namano adu kamu majo perjulu tua makta nama tua di baga asa dilion di hita dami do lasniroa lunga tahiri nyebut tokbo tu amat taraja ingat tasuripada duk tajak dalulu agiat mamak tinagi berbinigi amat tadi bata imadanan nabi tanyang katutu asa di parohai hita julot tayo pada tikyo anay adu-aduho kakusay kusaharani amat taraja ingat suripaya mau lihat ma asa bagus asa siput sudena baik maju botang sopa ibadalanta manompa amat dari bata asa di irohi dari lokal senario baik dalam melihat mah lunga dia dulu kau amat dari bata ima kotak soka agiat dapat pinagi marbibiran dari bata lasro hatta melalui dokter kadikyo ihamu permusik kami asa dibuat kanu lihat baik tiga pas baik asa kami doa lupa
topi di tapian. Tu dia saluna komparin dia ngor. Pangalaka tu si mana bola kapan kami. Jadi dia harus bermusik nabi. Kalau nama, jangan dope. Joro saya mahita. Joro saya mati. Molo halakian do pangidon nama. Permusik nabi. Kami siani anak ko. Ni pinoparni inanamion. On nama ari perpudi. Beringon nami inanamion. Jadi kinon nami di sini. Asabajo, asabarmusik juga. Manang Hingga masuk pada sidang kami akan mudah-mudahan kami pintu sabi-sabi online malaki. Baik kamu mana obat tusi atau ada yang kamu mah entina dolas kiloha. Ya.
Mas baru mau kuasa. Dari habang kagaling namin.